Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni Lai Siangtho masa sungah siampi nasep thu tawh kisai in ah hilhcianna hong nei hi. Tua khit ciang Lungdamna Lai Siangtho sungah upna tawh kisai Topa Jesu in na lamdang bawlte mite in um ahih manin Topa Jesu nungzui in ah cina tampi tak khutzaw khezaw ahi zongin natna tuamtuam a vei mite a diakdiakin dawi ngitlote bawlsiatna ahi zongin mite bawlsiatna pan ahi zongin tuate khempeuh in damna a ngah nop manin ah Topa Jesu kiang a zuatna thu i mu hi. Tua in ah tuni Misiangtho Agnes i pawi ni zong ahi hi. Misiangtho Agnes i cih pen kum 12 bek a pha hi in ah, amah pen tangthu sungah en leng a mel zong hoih mahmah. A neu a kipan ama i siangthona khempeuh pen Pasian ading kipiakhia ding, pasal nei lo ding cih ngaihsutna tawh a nungta numei khat ahi hi. Tua hi in ah amah pen hih kumpite tapa ci ni, tua in ah tangval khat in ah tenpih dingin a deih ciangin ah ut loin Pasian adingin kipiakhia ning ci in ah a nuntakna teci a pang ngam sihna tawh thahna a thuak ahi hi. Tua ahih manin ah a upna a sihpih ngam hi in ah tuni in ah Topa ten zong a puansilh pen hih siampi puansilh a san a silhna pen biakna hanga, upna hanga sihna a thuak misiangthote pawi bawlna limlahna in ah a san, sisan limlahna, hangsanna limlahna in ah a san a kisilh ahi hi. Tua hi in ah hih kikal ama tangthu gen leng sawt dei manin hih Alvia zong panin ah Sister Nun ama pawi deh deng hong post in cin. Hih bang ci ni a, ama tangthu gen man ama upna khat en le hang bang hiam cih leh kum 12 a pha numei khat in hih banga khensatna nei cih pen amau hun lai in ah tuma kum tampi hi in ah amau a khantohna thu zong hang zong hi ding hi. Ahi zongin ah hih banga upna pen eite in etteh huai hi. Kum 12 a pha khat in ah Pasian adingin a upna tawh teci pangin sihna thuak ngam. Tua leh tuni eite in ah i upna teci pang thei ding hiam? Kum 12 cih pen Christmas hanthotna a sang thei ding mi khat hi pian ta hi. Tua ahih manin ah ahi zong a tamzaw in ah Christmas hanthotna 12 khawng zong kipia ngam tak nai lo hi. Tua in ah eite in ah i upnate teci i pan ding pen tuni ciangin ah kei kum bangzah pha ta ka hiam cih ngaihsun in ah hih misiangtho etteh in teci i pan ngam ding zong kisam hi. Tua bek tham lo in ah tuni Topa Jesu in ah a gunkuang khat a kingingsan kua in ah mi tampite in ah amah neh in ah amah lawng kha leh damna ngah ding cih upna tawh a va painate zong i mu hi. Tua banah dawi ngilote in ah Topa Jesu a muh ciang a mai-ah bok uh a ci. Nangmah in Pasian tapa na hi hi ci. Dawi ngilote in zong Topa Jesu pen Pasian ahih lam thei a mai-ah bok, a yang a bia hi lo. Tua ahih manin ah a lungsimte Pasian tapa na hi ci a phat zenzen hang Topa Jesu lungkim lo hi. A bia hi tuan lo, a mai-ah bok a thei bek hi in ah. Tua ahih manin ah eite in Pasian kiangah Pasian mai-ah i bia i bok zongin bangbang i zongin i lungsim tawng Pasian in hong en ahih manin hih dawite in ah gupkhiatna ngah lo hi. Pasian mai-ah a bok hangin ah tua bek tham Pasian tapa na hi ci a theih hangin zong ngah lo hi. Ahi zongin ah upna tawh itna tawh a lawng khate bekin ngah hi. Tua ahih manin tuni damna i ngah nop leh lungsim takpi tawh Pasian kiangah i pai ding, a lawng khate i hih ding kisam hi. Natna satna a thuak mite adingin Topa Jesu in ah a kingingsan a om hi. Hih Lai Siangtho sungah en le hang a gunkuang khat zong Topa Jesu in ah a kingingsan a nungzuipite a koih dingin ah thu pia hi cih nopna in ah amah kiangah mi tampi hong pai ding. Tua khit teh tuate damna ngahsak ding cih a kigingsa in ah aman a pai ding zong theikhol in ah om hi cih pen kithei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ei lam panin ah upna tawh muanna tawh Topa Jesu kiang i zuat leh Topa Jesu pen in ah hong pia dingin ah a kigingsa in om hi cih upna kip nei ni. Tua hi leh tua i upna tungtawn in ah i gamtatnate tawh kizui zo ding a, tua i gamtatna tawh i zuih zawh ciangin thupha om ding hi. Tua ahih manin ah i sepna khempeuh ah lungsim takpi tawh itna tawh Pasian i zuat takpi ding a kisapna thu le tuni dawite mah bangin ah a kun bek i hih leh zong thupha ngah tuan lo ding. Mite muh nading bek a sem i hih leh zong thupha ngah tuan lo ding cih. Tua ahih manin ah kineihkhemna a hoih lohna le upna takpi tawh nasepna in a hoih thupha a ngahna tua ngel pen zong tuni Lai Siangtho in hong telsak hi. Tua ahih manin eite khat ciat khat ciat in i nuntaknate ah mi siangtho Agnes kiangah thu ngenin amah belin amah mah bangin ah upnate teci a pang zote i hih zawh nadingin le lungsim takpi tawh Topa Jesu a zuante i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang i biak Topa Pasian in i mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.